Tor Wlad Pwyl yn ymateb i'r cyfnod cynyddol o bwysau ganddyn nhw. A dyna fo, yr eilydd, Kaminski yn dod â Wlad Pwyl y gyfartal. A dyna faint mae'n ei olygu. Peidiad neb a deud nad ydy'r gêm yma'n bwysig. Ond mi fydd Cymru'n siomedig iawn bod Kaminski wedi cael gymaint o le. Wlad Pwyl 1, Cymru 1. Ie, da ni sôn yn aml dyna'r amgau pobl i lawr a gwasgu'r bêl neu pwysau'r y bêl a stopio. Ond mae o'n defnyddio'r amddiffynwyr yma, mae'n dallu Hennessy yn y gôl. A wedyn mae'n jyst cadw ar y llawr, mae'n basio i fewn i'r gornel bella. Ond edrych am faint o bell da ni oddi wrth y bêl. Dyna ydy'r broblem sydd ganddo fi efo'r eilydd. Mae'n cael... Ond tynnu nôl, rwan ta, wan, gyntr, pam ydi o'n y gyntr, a mae Mepyn Joel efo, pam yn i'n Mepyn dweud, dos, ti at ys dwy ni, ia ti'n y cwrt cosbi, ia ti'n eisiau daclo fo, ond mae'n rhaid i fod yna gosach i stopio hyn. Os ti'n mynd i gael y dacl i mewn, ti o le a cael y gorff rhwng y gôl a'r bêl i wneud y bloc. A mi geisiodd Morel a Mepyn i'r ardderchau wneud hynny, ond oedd hi'n ei hwyr yn doedd. Oedd hi'n ei hwyr, mae gyntaf wedi gwneud digon i gael o lawr a wneud yr ergyd y waith iddo fo. Oedd hwnna'n hawdd.